Doa malam, ampunilah dosa kami demi keselamatan jiwa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus, amin. Ya Tuhan, kami bersyukur karena Engkau telah mendatangkan Juru Selamat yang agung, Yesus Kristus, untuk menebus dosa seluruh umat manusia. Engkaulah sumber keselamatan sejati bagi seluruh umat manusia. Dengan pengorbananmu di salib, Engkau telah memberikan jalan keselamatan bagi orang-orang yang percaya kepadamu. Tuhan Yesus Kristus, kehadiranmu di dunia ini bertujuan untuk menyelamatkan umat manusia dari kebinasaan akibat dosa yang terus kami lakukan. Engkau mengetahui bahwa dosa yang datang dari setan hanya akan menyeret manusia ke dalam kesengsaraan yang tiada berakhir. Maka oleh kasih-Mu yang begitu besar, Engkau rela menyerahkan hidup-Mu sebagai ganti hidup kami. Tuhan Yesus, segala penderitaan dan kesedihan yang kami alami tidak ada apa-apanya dibandingkan sengsara-Mu di kayu salib. Betapa kami sangat beruntung karena Engkau telah mengangkat segala beban dosa kami, menggantikan dengan pelukan Roh Kudus yang menyembuhkan segala luka di dalam jiwa kami. Tuhan Yesus, kami para pendosa yang telah menyakiti hati kudus-Mu dengan segala pelanggaran yang terus berulang, kami menyadari apa yang kami lakukan adalah hal yang salah. Tetapi kami tetap dengan mudah jatuh kembali dalam lubang yang sama. Tuhan, penuhilah hati kami dengan Roh Kudus agar iman kami semakin teguh menghadapi cobaan dan godaan setan yang datang silih berganti. Tuhan yang Maha Baik, Engkau tidak pernah menutup pintu saat kami datang untuk memohon pengampunan atas dosa-dosa kami. Kami amat menyesali segala dosa kami, dan dalam kesempatan ini kami akan membuka lembaran baru yang jauh dari segala dosa yang pernah kami lakukan. Kami menyadari, jika kami menjauh dari-Mu, kami hanya akan menemukan kebinasaan yang tidak berkesudahan. Tuhan, kami percaya, hanya dengan berpasrah kepada-Mu, kami akan menemukan keselamatan yang sejati. Terimalah persembahan hati dan jiwa kami. Seluruh hidup kami persembahkan kehadirat-Mu. Terimalah dan pergunakanlah kami seturut dengan kehendak-Mu. Tuhan Yesus, kami mohon pengampunan atas segala dosa yang telah kami lakukan. Ampunilah dosa kami demi keselamatan jiwa dan raga kami. Kami mohon kemurahan hati-Mu untuk menyelamatkan kami dari belenggu dosa yang kian mengikat kami dengan pengaruh setan. Kami hanya bisa berserah ke dalam tangan-Mu
yang bisa menyelamatkan kami. Kami mohon selamatkanlah kami, tegakkanlah kami kembali, agar kami dapat berdiri, melepaskan segala kebiasaan buruk di masa lalu, dan menjadi manusia baru yang mengikuti firman-Mu. Tuhan Yesus, Engkau selalu mengasihi kami, maka atas kasih-Mu yang besar itu, berikanlah keselamatan bagi jiwa dan raga kami. Tunjukkanlah jalan yang benar bagi kami, agar kami tidak lagi tersesat di bawah pengaruh buruk setan. Ya Tuhan, tuntunlah kami hingga selamat menuju kehadirat-Mu. Yesus, pelindung kami, kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasa-Mu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaan-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rejeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Duadi, FIC.